i keimah kha an rak ka thiahnak kha a si. I hi bantuk caan ah hin keimah le le hna hika kan nu kan pa campiaknak hi bantuk tuanbia thawngṭha chim ding ka si tikah hin chim awk zong khi ka thei lo, zeidah ka chim lai ti zong khi a ngamh zong ka ngamh lem lo. Sinatein a nunzia hi kan cawn awk si timi tu kha tuzan lei ah hin tlawmpal te vun chim ka duhmi a si. Cathiang rel ka duhmi Genesis Genesis dal 17nak Genesis dal 17nak cang hnihnak in ka rak rel lai. Nangmah sinah biakamnak ka ser lai i tefa tampi kan pek lai, a ti. Cun Abram cu a khup aa bil i a bawh lioah Pathian nih cun, Hi biakamnak hi kan pek, nangmah cu miphun tampi a hringsortu hna na si lai. Na min kha Abram si ti loin Abraham a si cang lai, zeicahtiah miphun tampi hringsortu ah kan ser cang. Cun pahnihnak ah Hebru dal 13nak kha Hebru dal 13 dal 12nak cang sarihnak Hebru dal 12nak cang sarihnak Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thangchuan an pek ṭhan ko seh. Amen. Nihin cu April ni 25 ANZ Day ti a si. Australia pumpuluk nih kan ulh ni a si i zeiruang kan ulh ti si ahcun 1915 kum April ni 25 ah Australia ralkap le New Zealand ralkap cu ral doh ruangah nunnak tampi a rak liam si. Australia ralkap lawng tein an chimnak ahcun minung 8,000 leng kha an nunnak a liam ti kha si. An zapi tein cun tingkhat lengmang hrawng si dawh a si an ti. Cu philhlonak caah cun nin hi Anzac Day ti kha si zung vialte khan khar dih i Australia pumpi caah zeitik hmanh ah philh khawh lomi ti kha a si. Nihin chun ah a ka ruahter ngaingaimi thil cu hi ni thengmang hi bantuk kan tuah tikah hin kannih nih MCC Khrihfabu nih philh khawh lomi tuanbia kan ṭial tiin ka ruah ve. Zeicah kan ti si ahcun Australia ralkap cu vawleicung raldohnak ah an nunnak kha a liam i cu ruangah cun philh khawh lo kha an si. Nihin ni ah hin vawlei ral kha si loin Satan ral, Khrih ral kap ṭha rak si in Khrih ral kha Satan ral kha an rak doh i nunnak a rak liammi kan nu le kan pa Pu Sang Fen, Sang Ling hna tuanbia kan ruah ṭhan a si ahcun nini ceingel i aa ton tikah hin khi an tuanbia khi a thar in nihin ah hin a kan theihter ṭhan rua tiin ka ruah i hi kan tuahmi a pinlei ah hin tuanbia philh khawh lomi kan ṭial ni a si tiin ka ruah caah Pathian min ka thangṭhat. An rak chim tawn nan thei lai. Pu Sang Fen cu thawngṭha a rak chim ah anmah chan lio thawngṭha an rak chim ah hin thazaang tel loin cun chim khawh a si lo ti si. Khuakhat ah an kal i khah kan i pai ta hna lai i nan kan tei lawnglawng ah thawngṭha kan nan kan chim khawh ti kha a si. Khi lio caan ah khan keimah he thawngṭha chim ah vak ning le cu ho pakhat hmanh khan ka chim kho nak hnga lo. An ka tei lengmang ka tei lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Pu Sang Fen hi pumrua ṭha miṭhawng taktak zong a rak si ve rua. Cucaah cun a phanhnak ah pei Pathian zong nih ṭhawnnak a pek caah a si lai. A phanhnak ah paoh ah thawngṭha a chim tikah an paih tikah an tei bal lo ti si. Cu amah nih khan a tei caan ah khan thawngṭha kha a chim khawh lengmang hna ti kha a si. Cucaah cun hin ni ah hin kan ram hi Khrihfa ram hi bantukin thawngṭha lennak ram a sinak hi a si ko timi kha mi vialte nih kan theihmi a si. Anmah chan lio cun thazaang in thawngṭha chim a si. Laitlang ah cun thazaang in thawngṭha chim a rak si. Sihmanhsehlaw miphun dang sinah, Mirang hna sinah, vawleicung ka dang ram sinah thawngṭha kan chim lai ti si ahcun thazaang in chim khawh a si ti lo. Fimnak in chim a hau cang. Fimnak in chim a hau cang. Cu tikah cun Ninni ah hin Laimi chan khat cu a dih cang. A chan hnihnak ah vawleicung level in vawleicung khuaza ram kip ah fimnak in chim kho ve ding in Bawipa nih thlua a kan chuah a si. Cu thlua a kan chuahmi cu ninni i kan mitka le kan hmaika kan hmuhmi kan pa Reverend Dr. Steven Hre Kio hi a si. Hi amah i nunnak hi amah nih cun a konglam hi amah tein zeitik hmanh ah a chim bal lo. Sihmanhsehlaw keimah nih ka theihmi, ka relmi ah a tampi chim awk um ko. Sihmanhsehlaw thil pahnih te chim ka duhmi cu Laitlang pumpuluk vialte lakah BD Bible degree lei in a la hmasami a si. Laitlang, Lai miphun lakah. Cu lawng si rih lo. Lai miphun dihlak ah Laimi vialte dihlak ah PhD Bible lei in a rak la hmasami a si. I PhD a lak ning hmanh hi a sawhsawh si lo. Atu ah kan pale doctor he PhD tampi nan theih hna lai. Keimah ka theih tawk ahcun amah bantuk PhD hi atu ah Laimi kan pale ah ka thei ka thei rih hna lo. A cheukhat cu missiology timi PhD an si, a cheukhat cu theology an si. Kha bantukin a dangdang lei in an si. Sihmanhsehlaw hi kan Bible pi i PhD a lami kan pale lakah hin atu tiangah ka theihmi hna amah lawng a si. Hi kan Bible pi ah PhD lak khawhnak ding caah cun Biakam Hlun hi Hebrew holh in ṭialmi a si, Biakam Thar hi Greek holh in ṭialmi a rak si. Kha vialte kha na thiam dih hnu lawnglawng ah hi Bible chung in hi Bible Biblical PhD timi kha na lak khawh a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan ram ah hin hi bantuk in mifim hi bantuk in Pathian nih a cawisangmi an um kho hnga maw timi hi ka ruah ngai. I cucaah cun nihin ah vawleicung ram 125 i Bible consultant tiang dirhmun a phanhtermi hi hihi Pathian kan biakmi Pathian a nungmi Pathian a si. Cucu Abraham Pathian kha a si. Abraham cu Bawipa nih biakamnak a pek hlanah Bawipa nih na inn kha chuahtak, na lo kha chuahtak, na miphun kha chuahtak ti a si hlanah cun Abram ti in min a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih biakamnak a pek. Vawleicung na tefa vialte cu an khat lai, vawleicung dihlak ah na tefa an khat lai. Cu biakamnak cu kan pek. Cu thluachuahnak cu kan pek tiin a ti hnu ah Bawipa nih a min cu na min cu Abraham si ti lai lo, Abraham a si cang lai ti si. Abraham tinak cu miphun vialte, mi vialte fa a si tinak a si. Ni ah Laimi kan van ṭha, Laimi Bawipa nih thluachuahnak a kan pek hrimhrim timi cu hi fapa fangkhat tein kan theih khawhmi a si. Zeicah kan ti si ahcun Laimi timi hi aho nih dah kan theih miphun dang nih? Kum 1970 kum hna ahcun Laimi phun Laimi chung in ramdang a phanmi zong hi an um lai ka zum lo keimah theihnak ahcun. Sihmanhsehlaw hi amah nih ramdang ah a phanh tikah hin Chinmi timi kha vawleicung ah an kan theih i Chinmi timi nih khan vawleicung khuaza kip ah thawngṭha kan au khawhnak a si. Cucu Abraham sinah Bawipa nih thluachuahnak a pek i a min cu Abraham sinah Abraham tiin thlennak a sinak kha a si. Nini Chin miphun Bawipa nih thlua a kan chuak i vawleicung khuaza ram kip ah hi bantuk in thawngṭha chim khotu kan sinak hi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si. Hi bantukin Pathian bia a kan cawnpiaktu, Pathian bia a kan chimtu Thlarau lei in kan nu kan pa an nunzia kha mithiang Paul nih nan philh lo ding ah an nunzia kha zeitik dah zeitindah a si timi kha cawng hna u. Zeitindah an thi ning si timi kha cawng hna u. Zeitik hmanh ah philh hlah u tiah mithiang Paul nih Hebru cakuat chungah a rak ṭial si. Asi ahcun sangfen cu kan thei ti lo kanmah cu hi ni ahcun kanmah hna cu an fa khan lawngte kan si cang. Sangfen kong kan thei ti lo. Zeitindah a nunzia si kan thei lo. Asinatein ni ni kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih i kan kut nih kan tonghmi cu ni ni ah kan nu Van Lian nu le kan pa Van Lian pa Dr. Hre Kio, Dr. Stephen, Reverend Dr. Stephen Hre Kio le kan nu Van Lian nu hi an si. Tampi chim ding a um. Nanmah zong tampi nan theih hna lai. Sihmanhsehlaw tuzan lei chan ah ka theihmi pahnih te chim ka duh. Kan hnu kum a rak rat lio ah thawngṭha a chim lio ah a chimmi nih ni tiang tiang ka philh khawh lomi zei a si ti si ahcun pastor ka ṭuan ah ka office ah pastor ka luh le cangka tein ka rian kawl le cang te ka zung ah ca ka tarmi cu hmanthlak ka tarmi cu Jesuh Khrih kha ṭhiangṭhun aa ṭhut i vawlei kha a hnulei ah a chiahtakmi kha hmanthlak ah ka tar ee ti. Cu sullam zei dah si ti si ahcun keimah cu vawlei hnu ka chi cang. Keimah cu vawlei hnu ka chit cang, Bawipa sal ṭha, Bawipa rian lawnglawng ka ṭuan cang lai ti kha kan nu Van Lian nu nih a chimmi na a tling dih. Kha hmanthlak te kha ka tar i cu tein cun nitin te zung ka rak kai pawl kha kha ka zoh i kha nih khan thazaang ka pek i cu in cun nun kha kaa timhmi si, rianṭuan kaa timhmi si ti kha a rak chim. Cu te cu ni ni caan tiang ka thinlung chung ah nung peng i ka philh lo, ka philh lo. Cun miphun damnak timi cauk thawngṭha a ṭialmi kha nan rel bal cio ko lai. Cu ah a ṭialmi kha atu kan van kan nu Van Lian nu nih a chimmi Matthai a ngan paruk Matthai dal ruknak 33 i kha hika kan pa Reverend Dr. David Van Bing nih a kan lehpiaknak ahcun Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha kawl hmasa u ti kha si. Pathian pennak ti kha si. Hika kan pa nih a chimnak ahcun Pathian uknak kha kawl hmasa u law ti kha si. Aa dannak cu um lo, sihmanhsehlaw cu bia nih cun ka nun ah khan namte chunh bantukin a ka chunh. Zeicah kan ti si ahcun Pathian uknak kan kawl timi cu Pathian uknak chungah kan lut cang lai i kannih cu Pathian miphun kan si, Pathian salṭha kan si, kan ṭuan dingmi pa a rian cu a kan uktu pa a rian lawng kha si cang lo ti kha si. Keimah kaa Cu bia pahnih cu thawngṭha a chimmi tampi a ummi, tampi a ṭhaṭha tampi ummi lakah tuzan lei caan ah hin chim ka duhmi a si. Zeitindah thawngṭha a kan chimtu, Pathian bia a kan chimtu kan nu le kan pa an nunzia kha kan cawn hna lai. Nihin ni ah hin cu pahnih te cu anmah kan dawt hna si ahcun cawng ve hna usih. Zeicah? Israel mi caah an pa cu Abraham a si. Sihmanhsehlaw Israel mi pawl nih palhnak cu kannih cu Abraham hrinsor kan si tiin thilsa hrinnak khan ee chet tiah an ṭang. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi hna cu Pathian nih cun ni ni ah hin lung tikep hmanh kha Abraham tefa a ser khawh ko hna ee tiin a ti hna. An i fiang lo. Abraham tefa an sinak kha Laimi tampi kan nu le kan pa, kan nu le kan pa tiin kan ti hna. Dr. David Van Bik, Reverend Dr. David Van Bik, kan nu kan pa, kan nu kan pa, kan Reverend Dr. Stephen kan nu kan pa kan ti hna. Sihmanhsehlaw an nunzia kan cawn ṭung lo hna ahcun cu kan nu kan pa kan timi kha santlai lo si. Judah mi pawl, Farasi mi pawl kha kan lo hnga. Tuni Abraham cu a luan ciami kum tampi ah thi cang sihmanhsehlaw ni ni ah vawleicung cang dongh hlan vialte a tefa cu an karh lengmang lai, an karh lengmang lai, an karh lengmang lai. Abraham cu ni ni caan tiang kan sinah a um, a nung. Jesuh Khrih a tho ṭhanmi cu ni ni caan tiang kan sinah a nung. Ni kan pa cu thaizing kiptu ah a nunnak zeidah lawh lai kan thei lo, kumkhua le upa an si cang. Sihmanhsehlaw Reverend Dr. Stephen Hre Kio MCC Khrihfabu ah a nung timi kan theih khawhnak hnga ding caah zeidah kannih nih kan i cawn ve lai? Atu thil pahnih kan chimmi kha kan i cawn khawh ve a si ahcun cucu kan dawt taktak hna. Cucu anmah lam a zulmi le anmah keneh a zulmi kan si ko hnga. Cucaah hi bantukin lam ṭha a kan hmuhpiaktu, lam ṭha a kan serpiaktu kan nu Van Lian nu le kan pa Van Lian pa Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih nundamnak in pe chinchin ko hna seh. A thei ngaitu kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe piak ko seh.